The Nigerian Army has announced the commencement of Operation Crocodile Smile, an exercise aimed at tracking and countering negative propaganda on social media. Army spokesman Saga Musa disclosed that the exercise will be on the 20th of October through to the 31st of December 2020. This year's exercise Crocodile Smile 6 is scheduled to commence from the 20th of October to the 31st of December 2020. The exercise is deliberately intended to be all-encompassing to include cyber warfare exercises designed to identify, track and counter negative propaganda in the social media and across the cyberspace. Saga further disclosed that the exercise will be the first of its kind in Africa as it mainly involves cyber warfare. Hmm. This is the first ever cyber warfare exercise to be conducted in the history of the African Armed Forces. Accordingly, the exercise will also be will also include positive identification components aimed at identifying the Boko group fleeing from the northeast and other parts of the country as a result of the ongoing operations in the various theatres of operations, especially in the northeast, north central and northwestern parts of Nigeria. ok operation krokoditeers really because of what uh... <laughs> it, it will be first of its kind that is what we are going to be hearing but it cannot be first of its kind to deal with these boko pipo the other day this man the governor of uh, borno state was advising them was pleading the president that they should even seek the help of the chajan uh, troops up to today they dey do anything even though they are not going to do anything and we know the success. Um, those uh, troops uh, they recorded but what has been our own record the chief of army saburtai you know that he relocated to since apr march or so march april this year he relocated to borno state he told us that everything will be over till now what is happening i'm sure he must have left there i'm sure he didn't even stay there for so long but they made it a very big event. Well, I don't know whether because of uh, this, uh, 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 of course, because I asked uh, hashtag NSAS uh, process spread, they want to launch this. Let's let's know what uh, people are saying concerning this. Of course, why not launch such attack on the this so-called Boko or S men killing people? Why? Why not? Well, what nonsense? Nigeria Army has sold better rights to road safety. Come to Ugun State. along mowe iba for assis you will see dem with road safety stopping motorists for dem to slush money out for dem what kind of a people are these. if nigeria army had sold its bed rights then who are you to blame nigeria army is working very hard so let us clap for them please <laughs> these people in in army uniform let dem continue losers boko will hit at dem nigeria government is about to make the worst mistake in the history uh, of the world i laugh at <laughs> di chafed brains wey are addressing our government. send cocodile smile to bono it will smile at her boko group apity for nigeria nigeria army always show power to unharmed. C civilians you don't have to fear propaganda if your heart is clean mr presidency federal government of nigeria it seems that eh, harassing your citizen with SARS is not enough you want to harass them with the army when those protesters begin to arm themselves be prepared for the wars well they should take all the army who want to participate in the exercise to both entire north and sambisa to face di banditry and boko pipo e too be unfair of our governors senators honourables from di south to allow dem wit dis nonsense act dis fulani hausa pipo are planning on our soil and pipo dem can't detect our destinies for us in di south nigeria pipo especially for any nigeria you take is life during dis times of your your three times of your children will go in for it including the sender and the operatives none of you will go to your grave in peace hmm what a country nigeria our country hmm, they want to do something that is so unique. but when it comes to development there is nothing like that we don't even they don't brag about it they can't tell us that oh we are going to have the best train in the world orlet say in africa even if it is the worl what is the big deal about it we have our people who school hi nigeria and they are doing greater things even in the so-called developed countries for those who cannot even remember recently during the covid-19 the uk have been taking people from all over the world but they, during the covid-19 they din't even give them visa they said theyare going to get visa on arrival they have to take our doctors we have people even learning in nigeria and at the end of the day they are going to all those developed countries what are we talking about you guys cannot even brag of good things but you are, you are going to be bragging on something on things that we continue to dample the, the, the spirit of the people but the, the people all, themselves the are ready nigeria army emploies tactical means to kill all nsas protesters like e did at nnamdi kanu hip hop leader as ehumahia abia state di army as as nsas protesters dey have dem as target mr president while can uh, you to send your army to fesbuku and xmail i believe you and your army are uh, writing one letter to dis kantri of course you know the man that uh, just came out the un ambassador or whatever this uh, hussein the way he was vibrating he was blowing hot oh he doesn't blame anybody he blames the president dis are the people working for them all of those uh, what do you dey call them apc supporters dey couldnt come out they couldnt say anything because you are you are you are you are lying to people telling people lies upon upon lies and people have discovered it you are telling them to continue to believe in your lies that you they just have to believe in your lies because you believe that say they have disbanded the sars which sars have been disbanded the one that have been operating since then all of a sudden within twenty-four hours you have been able to constitute a swath and people are saying this is really laughable really laughable dis are the men spoiling di buhari goment they should go and face boko <clears throat> so di army found dis time of nationwide protest most appropriate to engage in that exercise while we the army always be ready to climb down on non violent non armed bearing defenceless citizens the more, more than a decadelong war against di boko in the north east would have been more than enough to engage di army rather than di horse horsewhip show on di highways to heighten tension and reach trust. and that's it may god judge all of dis pipo posterity we judge dem. i thought uh, una general and littoral get sense until i saw dis post plenty barret and words i don't even understand end hmm. nigeria army brutality dey come up soon yes o <laughs> so guys uh, let us hear your opinion you can see what they are they are proud eh uh, they are priding themselves of what they are proud of they wan to do this is gonna be first of its kind <laughs> let's hear your opinion.